Moreda leirikpa Tamilsing nung anigi marakta ha oire. Kuki militensing na makoida selgi mateng pangdrabade. Tamilsing More thadokuna sa chinaba khangal lay. Moreda kamen asinba kilogram amagi mamal lupa chani yangkaidagi chahum phauba pire. Kuki sing na Moreda mitegi yum amasung dukan sing may thabada. Tamilsing gi yum amasung dukan nifuga mga tumna chakre. Manipurgi maruoiba lalolitiki mapamsunggi manungda mawairagliba. Tengnopal District ki More Town da sahi kharagi mamangdage tongan ba lalolitiki thabak sing tawduna leiragliba India ge kha thangba saruk sing dagi haurakpa phurup ama oiriba Tamil sing hauzik state asida me ahum dagi hauna leptana satharagliba Kanglup maselgi lan asida nungani gi marakta ha oire Tamil Kanglup na More da hauzik thengnariba khudong sa daba kaya gi matangda mapan gi pause amata tawrakiba report ki matungin na Kanglup maselgi irang thorakpadage Me thada More thadokuna Tamil Nadu da lanjena khraba miyoi amana phongdorokpada mangonda kuki militensing na hauzik thokliba irang asida makoibu saugatpa oina lupa lising kunthra gi senfam tax oina pinana bakhangalakhi haire mahakna makata na phongdokpada makoina tax ni haiduna demand tawrogliba senfam sing ase Tamil sing na More da sathariba lalol itiki thabak pak saubage makha ponna lupa lising kunthra dagina lupa lakh tara faubagi senfam pinana bakhangalakpani haire aduga Kanglup maselgi irang haurakpadage More Town da Tamil singi yum amasung dukan nifuga mga may thadokre hainasu lainga ki official sing na phongdorokpa wafam palladuna mapan gi pause asida report tawrakle More da lalolitik tawriba miyoi singi manungda achobo phurup ama oiriba Tamil singbu hauzik satharagliba lan asida kuki militant sing na makhoida selgi mateng pinanaba amade pidraga na More thadokuna satkinaba khangalakle haire Phibam asi yaurakpada Moredagi Tamil Nadu da lanjena khraba miyoi aduna phongdoroi haiba wafamna karigumba aina makoida sel pirabade mahake mitei mamanabasingna soidana ugani amasung mitei singna makoigi yeknabada mateng pangi haina lawgane maramasina nakal anigi marakta amada lepa pamde kuki amasung mitei animag aigi maruk mapang ngaktani haina phongdoi haire aduga Moreda Tamil singi yum amasung dukan sing may chakiba sing aduso atamnana may thadokibadi natte adubu mitay singi yum amasung dukan singa naknana laybadage wayak tuna chakiba ngaktani haire Tamil Nadu da lanjena khraba miyoi aduna phongdorokpada India gi pothok sing oiriba steel aluminium amasung lungi sing Myanmar da yamna pamnai aduga plastic amasung electronic ki pochai singna border la lage India da purakpani haikhe mapan gi pause asina kuki inpi tengnopal gi wangangloi khaikholal haukipna phongdokiba wafam palladuna hai Tengnopal da Chief Minister na security forcing thamba ngamgane adumoina makuki sing na makoigi khongpham hena sesinaba Tamil na chingba topa phurup sing na kuki sing bu mateng pangba pame maramasina Tamil sing thoraktuna amatowai na separate administration tan bagi demanda saruk yana bahairi bani haikhe amaromda kuki militant singi maikaidage Tamil sing da tax pigada bani haibagi thawong satharagli base handaki thogdok asi khaktana ahan banatte haukiba kumja lising amaga chamapan marfudraga manga daso Tamil sing na Morege local community singa nungsi chanana leirakrabaso tax pigada bani haiba wafam lakpadage akaiba thogankhe aduga haujik thoragliba irang asina maram oiraga Moreda Tamil lising tara rom leirakibadu haujikti chauragna lising ahum ga chamnga rom da makngaire karigumba irang asi makhata na satharaglabade supnatagi lising ahum lom da mak ngairaklagani haina supalle aduga haujik thoragliba nakal anigi irang asina maram oiraduna Moreda tangai fadana changba polam singi mamal atiyapakna wangle mikokta cheng kilogram manga pirambadu haujikti kilo ahum da hanthakre hainasu Moreda leiriba Tamil Sangam gi General Secretary Balana phongdorokle haire haujik Moreda khamen asinba kilogram amagi mamal lupa chanige yangkhaidagina chahum phauba pire masigi mathakta ensang napi amasung hawai chengwai gi mamal su double hengatle haire hairiba khudong sadaba kaya mayoknarabasu Moreda leiriba Tamil furup ki miyoi sing Manipur amasung union laingakna mateng amata piraktavadage lon loba yauna Manipur gi mapandagi marup mapang sing na pirakpa tengbang singda tangduna hingle hainasu me ahumda masage furniture shop leijarambadage mai thadokpada yaukhraba masagi chahi hompugani thoirom suraba Radhaswamy kauba Tamil gi miyoi amana phongdorokle haire adumoina mak More hairiba mafam ase mipum khudingmakine mafam asida mahak hinglakibani amasung mirol kayadagi leiraklabane Moreda leiriba Tamil isilinaw singbo Manipuri oina phauba sakhangnaraklavane
ꯃꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯣꯔꯦꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯃꯤꯜ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯔꯥꯃꯟ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯃꯤꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯇꯧꯕ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯐꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯃꯣꯔꯦ ꯇꯥꯎꯟꯗ ꯕꯤꯍꯥꯔꯤ, ꯄꯟꯖꯥꯕꯤ, ꯒꯨꯔꯈꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯇꯥꯃꯤꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯃꯤꯜ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯟꯊꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯔꯥꯃꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯦꯛꯁ MLA ꯀꯦ ꯁꯔꯠ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2018ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ ACꯒꯤ ꯕꯥꯏ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯈꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯆꯍꯤ 2012ꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯗ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯇ꯭ꯔꯤꯅꯥꯃꯨꯜ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯤꯔꯦꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇꯨꯑꯦꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ MLA ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ ꯁꯔꯠ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯧꯒꯤ ꯃꯦꯟꯗꯥꯇꯥ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 58 ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ꯫